كما قال عليه الصلاة والسلام: نعوذ بالله من علم لا ينفع. وما زالت هذه الفكرة تغلب عليه حتى حملته على أن يكتب إلى شيخه كتابا يستفتيه فيه عن قصته هذه ومسائل أخرى. Sanantiasa pikiran si murid tadi bertambah-tambah atasnya sahingga mendorong akan dia pikiran tadi, حتى حملت, sahingga mendorong ia si fikrah, hu akan dia, akan si rajul tadi, atas bahwa menulis ia kepada gurunya Imam Ghazali akan satu surat yang isinya meminta fitwa ia akan Imam Ghazali pada itu surat dari kisah inya nang ini dan masalah nang lain dari ini. Itu bakasnya tah. Ada murid Imam Ghazali sikung menuntut ilmu rajin, banyak sudah, lalu tapikir, nang banyak ini nang mana manapaat, nang mana kada. Bah, kada kawa aku menangguh kecuali aku betakun lawan guru aja sudah. Lalu bakirim surat lawan Ghazali, lalu dijawab sidin, jawaban sidin tu iya nini keringkasannya. ويطلب منه مع ذلك النصيحة والدعاء. Dan menuntutlah ia, ia si murid, منه daripada anu guru, مع ذلك dalika si anu fatwa, akan nasihat dan doa. Selain daripada kena di kitab situ, di surat itu tadi isinya betakun masalah itu, minta pulang nasihat dan minta doa lawan paguruan. Sebab doa tuan guru kabul. Napa jadi kabul? Nah, ujar Nabi bahwa urang nang jadi guru agama, semua sesuatu memintakan ampun atas dosanya kepada Allah, sehingga sampai iwak nang masih hidup inya mintakan ampun bagi tuan guru agama. Jadi walau dosa ada jua, itu sudah ada nang pinta, tukang pinta ampunakan ada. Lalu doanya parak kabul. Itu pang. Jadi maharap doa paguruan. قال فيه، قال murid، فيه في الكتاب، مولاي، wahai guruku، إن كان الطريق إلى جوابي مدونا في كتبك العديدة، jikalau adalah jalan untuk menjawab akan aku babuku di dalam kitab sampian nang berbilang كإحياء العلوم seperti Ihya Ulumuddin، وكيمياء السعادة dan kitab yang diberi nama Kimia Sa'adah، وجواهر القرآن kitab yang beri nama Jawahir Quran، وميزان العمل kitab yang bangaran Mizanil Amal، والقسطاس المستقيم kitab Qistasil Mustaqim، ومعراج القدس kitab Mi'rajil Qudus، ومنهاج العابدين وأمثالها. فإن خادمك ضعيف قليل الطرف عن المطالعة فيها. Karena murid sampian ini, hai guru, dhaif banar, kabur lagi matanya daripada mutalahi kitab-kitab itu. Lalu فأطلب من سيدي، maka ulun meminta lawan sampian، وأستاذي، hai guruku، مختصرا، nang ringkas saja, intinya aja، أقرؤه كل يوم، nang ulun baca saban hari، وأعمل بما فيه، dan ulun pakai napa isinya. إلى آخر ما قال. فكتب الشيخ، maka menulis Imam Ghazali، في رده الكتاب، pada membulikakan suratnya atau membalas، الآتي، وأرسله إليه، dan mengirim Imam Ghazali akan kitab tadi kepada muridnya. Artinya kitab tadi kita napa, balasan. وهو niyana قوله رضي الله عنه، اعلم أيها الولد العزيز. Ketahuilah wahai anakku yang diberi Tuhan kemuliaan. Nah, kalau sudah guru tak memuji, iya am sudah. Harapan ujar guru Seman, pabila guru tasayang, iya tah sudah. Jadi sudah tah. Tapi lamun gurunya kada meherani, aduh. والصاحب المخلص، hai pembantuku yang ikhlas. Ujar Imam Ghazali nih, أطال الله بقاءك في طاعته. Semoga Allah memanjangakan umur ikam di dalam ibadah. وسلك بك طريق أحبابه، dan Allah menjalanakan ikam di jalan kekasih-kekasih wali-walinya. Anna jami'a nasaihil awwalina wal akhirin majmu'atun fi ahadithi sayyidil mursalin sallallahu alaihi wasallam. Katahui akan bahwasanya semua nasihat-nasihat dari orang dahulu kala dan yang akhir terkumpul semuanya di dalam hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Li'annahu huwallazi utiya jawami'al kalim. Karena Rasulullah diberi jawami'al kalim. Sedikit perkataan tapi padat artinya. Itu jawami'al kalim, sedikit kata-kata maknanya padat. Fakullu nasihin mahma nasaha fahuwa mutataffilun ala mawaidi nushihi sallallahu alaihi wasallam. Setiap urang nang manasihati urang lain, tiap ia manasihati, maka ia itu adalah umpat-umpatan makan di hidangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini nasihat ini miliknya Rasulullah. Sidin memberi nasihat. Apabila ada orang lain memberi nasihat, nasihat itu diambilnya di mana? Di hadapan Nabi inya maambil. Itu ngarannya tufaili. Tufaili itu umpat makan tapi kada diundang urang. Umpat menyuap, urang kada mengiau-ngiau. Jadi lamun jadi penasehat, hadis kada paham, napa nang dinasehatakannya? Nang dibariakannya nasihat lawan urang tu napa? Lamun inya kada tahu di hadis. Sayang pang sudah di zaman kita ni habis nih Guru Sya'rani, Guru Syarwani, Guru Saman Mulia, nang ahli-ahli hadis nih, ahli-ahli tafsir sudah habisan sudah. Sayang banar ya katiga ikam wahini untung, ya katiga ikam wahini untung sampat belajar lawan sidin. Ujar Guru Bangil, Saman ta kalu mamakai banar jar sidin. Saman ta mamakai banar. Ujar Guru Kasyful Anwar, kalu Saman ini maasi. Han? Fa in wasalaka syai'un minan nasaihin nabawiyyah fala hajata laka ila nasaihi. Kalau nak sampai kepada engkau sedikit dari nasihat Nabi, maka tidak ada hajat engkau kepadaku untuk minta nasihat lagi. Komplit di hadis Nabi sudah nasihat, kada usah minta lawan di aku lagi, kecuali ikam belum tahu hadisnya. Wa illam yasil ilaika syai'un minha, jikalau balum ikam tahu hadis nang mengandung nasihat, faqul li malladzi hassaltahu min ulumik fima amdaitahu min umrik. Maka katalah olehmu dengan diri engkau sendiri, apa nang aku dapati daripada ilmuku pada sesuatu umur nang sudah aku buang-buang, sudah kadada faedahnya sama sekali. Jadi apabila kita hidup malam atau siang kada dapat ilmu, ilmu agama nang manfaat, maka malam dan siang itu tidak ada faedahnya. Sia-sia ngarannya. Rasulullah bersabda, "Kullu yaumin tala'at fihi syamsu la azidu fihi ilman yuqarribuni ila Allah, fala burika li fi syamsi, fi tulu'i syamsi dzalikal yaum," atau kama qal. Setiap hari nang aku kada isi dengan menuntut ilmu nang bermanfaat, sehingga aku hampir kepada Allah, maka seharian itu tidak ada berkat sama sekali. Jadi hari itu nang kada menuntut ilmu agama atau kada paham, kada beberkat, walaupun duit dapat semiliar. Nang ngaran berkat itu kalu dapat ilmu manfaat di dalam hari itu atau dalam malam itu atau di dalam jam itu nah. Dudukan dapat ilmu manfaat, nah itu ngarannya Berkat ngarannya nang dudukan tu berkat. Lamun dudukan marotet, berokok, minum kopi, tetawaan, kalakakan, makanan, bulikan. Berkat napa nih tah? Nitu nang sudah kita gawi nih, nang 40, 50, 60 tahun nitu udah. Nah, mudahan aja pang wahini nah dibalih setir, banting setir. Jua sudah lagu nitu jua sudah nah. Fa alaika bi khassati nafsik, habis sudah yang awam. Urus diri sendiri, jangan gawi urang. Nitu aja sudah pakai ranai. Ayyuhal walad, kullu nasaihil awwalina wal akhirin fi maqalati sayyidil mursalin maktubatun lil alamin. Hai anakku, setiap nasihat orang dahulu dan orang akhir di dalam perkataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tertulis untuk orang banyak. Wa kullun minha yufidu faidatan tammah. Setiap daripada hadis Nabi memberi faedah akan faedah yang puas 100%. Faminha hadzal haditsu, di antaranya satu ini hadis. Nah, wa huwa alamatu i'radillahi 'anil 'abdi isytighaluhu bima la ya'nih. Wa inna imra'an dhahabat sa'atun min 'umrihi fi ghairi ma khuliqa lahu lajadirun an yatula 'alaihi hasratuhu. An yutawwila 'alaihi hasratahu. Wa man jawazal arba'ina wa lam yaghlib khairuhu syarrahu falyatajahhaz ilan nar. Ini hadis Nabi yang pertama di dalam kitab ini. Ciri-cirinya Allah berpaling daripada hambanya, bini-bini atau laki-laki, yaitu si hamba itu menggunakan waktu mengarja, mamander nang kadada faedahnya. Jadi urang nang mambuang-buang waktu itu urang nang sudah Tuhan berpaling daripada inya, kada manggaduhi lagi Tuhan. Tapi kalu Tuhan manggaduhi, wah, kada mau mangarja, mamander nang kada bafaedah. Dan sesungguhnya seseorang yang lewat satu saah daripada umurnya mengerja lain dari ibadah, lajadirun sebenarnya, an yutawwila, bahwa memperpanjang ia, alaihi, atasnya, hasratahu, akan karugiannya. Jadi umurnya itu menambah karugiannya. Buktinya isinya luput. Bini-bini atau laki-laki, habis ya sudah. Jadi kita bapikir masing-masing aja, guru kah, bini guru kah, anak guru kah, bapikir-pikir ya. Apa aku nih jam ini nah ibadah kah kada kah? Munnya kada ibadah, menambah rugi. Mutalaah kitab kah? Kitab tadi mutalaahi, banyak kada dapat batakun lawan guru. Ini kada mutalaah jua di rumah, di sekolahan kada batakun jua, dimapa handak bujur. Dan siapa aja yang lewat umurnya 40 tahun dan kada banyak kabaikannya dari kajahatannya, silahkan ia mensiap-siapkan dirinya masuk neraka. Jadi kalau umur 40 tahun, banyaki ibadah daripada nang lain. Ini batas 40 sudah. Sakalinya umur 40 bahimat maurusi nang tertinggal, macam apa ruginya. Nah, itu hadis pertama. Tandanya Tuhan berpaling dari hambanya, yaitu berbembang si hamba dengan sesuatu yang tidak ada faedahnya. Kalau seseorang satu saat daripada umurnya lewat diisi bukan ibadah, maka itu umur menambah karugiannya. Urang nang umur 40 tahun kada banyak ibadah dari kajahatannya, maka urang tu mensediakan dirinya cagar masuk neraka. Fahadhihin nasihatu wal mau'izah kafiyatun li ahli dunya. Maka nasihat nang satu ini Papadah nang satu ini sangat cukup bagi urang-urang nang umpat bakacipung urusan dunia. Badagang kah, apakah. Pabila umur 40, ingatakan hadis ini. Ya waladi, hai anakku, fi'lun nasihati sahlun, was-su'ubatu fi qabuliha wal amali biha. Hai anakku, manasihati urang itu seperti khatib manasihati urang di atas mimbar, nyaman aja. Nang ngalihnya manarima nasihat lawan manggawinya. Ya kaya ittaqullah, ittaqullah, misalnya hatib nih hari Jumat, tapi inya sorang makanan riba, inya sorang makanan risywah. Nang masuk ke parutnya tuh hasil daripada sogok tapah. Padahal inya membaca ittaqullah. Jadi nang berat itu menerima nasihat. Apalagi nang menerima nasihatnya urangnya penyarikan. Bah, sidin tu menyindir unda jar. Hawas kena unda tampar sidin tu. Ah, coba. Nang berat menerima nasihat, nang lebih berat lagi memakai lawan nasihat tadi. Baratus kali sudah dalail, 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 Quran, Quran, dalail, baratus kali udah. Hingga TV siang malam. Li'anna tu'man nasihati fi fami abidil hawa murrun. Karena rasa nasihat yang ada di muntung urang nang menyambah nafsunya sangat pahit sekali. Nasihat itu didangar oleh talinga urang nang katuju lawan nafsu, maka nasihat itu dianggapnya pahit. Dianggapnya suara kata-kata sumbang, dianggapnya menyindir, dianggapnya ghibah, mengupat. Karena memang hatinya sudah nang rusak. Jadi kita kada sembarang lagi begini mengeluarkan suara. Lamun watas korengnya babangak, baik badiam. Wal manhiyatu mahbubatun 'alal umum. Bermula segala yang dilarang oleh Allah dicinta kasihi atas orang awam. Urang taawam kada alim katuju banar mangarja nang dilarang Tuhan. Judi mulai kelas di bawah, tengah, atas, judi wahini. Paham kah ikam? Pendapatan judi-judi itu dibagi-bagi. Lamun judi tadi bagi lawan tuan guru, ampih tuan guru mambuya judi. Karena sidin sudah tamakan, sudah ditapalnya lawan hasil judi, apalagi 3 miliar sebulannya hasil judi. Dimapa lagi handak menutup, dimapa handak menangati. Narkoba. Sudahnya korupsi. Korupsi waktu. Jaka jam 8 ditugasakan maajar di sekolahan, sakalinya pukul 9 hanyar mulai. Buliknya pukul 12, pukul 10 bulik sudah. Setiap hari Arba saruanan gurunya, jadi muridnya bulikan. Korupsi waktu ngarannya tu. Khususan inda man yabdulu himmatahu fi talabi ulumir rasam. Teristimewa bagi seseorang yang menghabisakan akan himmahnya untuk menuntut ilmu-ilmu yang bakal mendapat pangkat. Lamun urang tak menuntut ilmu, apabila inya dapat, bapangkat kena. Urang ini mendangar nasihat kada katuju banar. Parasanya nasihat itu manyindir lawan inya. Han, parasanya tuan guru itu menteror lawan inya. Wal fadli, urang nang menuntut nama sahibul fadil, alimul fadil, syekhul fadil. Pabila nang itu nang dituntutnya, menuntut ilmu nitu niatnya, sudah dipadahi, manyariki lawan nang madahi, mamusuhi. Wal maharah, gajih. Mahar, mahar tu kan ya kalau. Jadi menuntut ilmu dapat gajih. Dipadahi oleh nang tuha, dimusuhinya nang tuha tadi. Wa nahwiha. Liktisabil izzi wa syarafid dunyawi, karena mencari kemuliaan dan dunia. Li'annahu innama yaqsidu bi tahsilil ulum mujarradal ilmi dunal amal lahu. Karena ia menuntut dengan ilmu tadi tujuannya semata-mata alim, bukan tujuannya mamakai. Kan kita nah ilmu sudah kalau dibacakan, ya kalau mulai seminggu dua kali, seminggu tiga kali, sampai seminggu sekali. Amalannya pulang supaya diamalakan Quran, dalail, istighfar, itu napa sekalian tawasul, sekalian apa lagi? Itu anu, ya tawasul. Doa mendoa ada kalau sudah dianukan. Nah, nang ini amalannya, nang ini ilmunya. Sekarang ilmu seminggu sekali ja. Amalannya ini nang limbah maghrib nang ini, imbah isya nang ini, subuh nang ini, tengah malam nang ini. Tapi manusia lamun menuntut ilmunya aja kada mau bawiridnya nini, nah itu nang berat. Itu nang berat. Lamun dikiau mulai maghrib, bakisah, kisah Nur Muhammad sampai ka subuh, bah. Tahan semalaman, bah disuruh membaca Quran, dua baris saja tambaca Quran sudah nah ngantuk. Liyunsaba ilaihil ilmu, supaya orang menyebut dirinya alim, guru. Wa yuqalu fulanun alimun fadilun. Si fulan itu tahu kan nyawa alim, urangnya fadil, labih pada nang lain. Fahadhi aqidatun fasidah, maka mangaku diri alim, mangaku diri mempunyai keistimewaan, itu adalah iktikad yang sesat. Sebab iktikad nang bujur, nang alim hanya Allah. Nang labih hanya Allah. Manusia samunyaan makhluk kakurangan, samunyaan makhluk jahil. Itu nang bujur. Ada ni marasa dirinya alim, marasa dirinya labih, lalu tapingkuti sifat Allah. Itu nang jadi pangarasan banar ta. Kada sadikit urang nang kaya ini, kada sadikit. Ya nang tuha-tuha tu malajari, nang tuha-tuha tu malajari, nang hati-hati nyawa nang. Jangan bakawal si anu, kena nyawa tajangkit, kena bujuran ta. Kalu pina marasa alim, marasa paibadat, marasa macam-macam, bujuran ta. Bak manyarong ja udah. Menjangkit banar sifat parasa-parasa nitu. Fahadhi aqidatun fasidah wa hadzal qadru huwa nihayatu madhhabil falasifah. Nah, inilah maksud daripada madhab ahli filsafat. Ahli filsafat itu kan bukan ahli sunnah wal jamaah. Wal iyadzu billah, kita berlindung dengan Allah daripada falasifah itu. Idh ghayatuhum tahsilul ulum biduni iltifatin ilal amal. Karena penghabisannya ahli falsafat itu menuntut ilmu ka situ kamari, tatinggal masalah amaliyah. Walam ya'lamu annal ilma yakun alaihim hujjatan balighatan. Dan mereka kada sadar bahwa ilmu nang ada di utak mereka itu menjadi siksa. akan mereka itu, وهم في غفلة عن قوله صلى الله عليه وسلم. Mereka lupa dari sabda Nabi, إن أشد الناس عذابا يوم القيامة عالم لم ينفعه الله بعلمه. Sesungguhnya seberat-berat manusia disiksa pada hari kiamat, yaitu seorang ulama yang tidak mengamalkan ilmunya. وروى الإمام أحمد والبيهقي عن منصور بن زاذان قال: بلغنا أن العالم إذا لم ينتفع بعلمه تصيح أهل النار من نتن ريحه ويقولون له: ماذا كنت تفعل يا خبيث؟ فقد آذيتنا بنتن ريحك، أما يكفيك ما نحن فيه من الأذى والشر؟ فيقول لهم: كنت عالما فلم أنتفع بعلمي. Riwayat Imam Ahmad, Baihaqi dari Mansur bin Zazan, berkata ia, sampai kabar hadis ini kepada kami bahwa setiap guru agama apabila tidak ia mengamalkan ilmunya, niscaya berteriaklah urang neraka karena bau gosok badannya si urang alim itu. Ini urang alim kada maamalkan ilmunya, masuk neraka. Urang nang di neraka tuh kuriakan baunya awak pian ini, jarnya. Padahal kalau di dunia alim, sekalinya masuk neraka. Napa kada mamakai jua? Jadi nang penting tu amaliyahnya, ya kah Quran ta membacanya, ya kah sudah membaca tadi paham pulang nah. Ya kah dalail tadi baca, mbah dibaca tu pulang dihadiahakan kaya uma, kaya abah, kaya paguruan. Nang dibaca-baca tadi, baca doa arwahnya, dihadiahakan lawan arwah uma, abah, guru. Manfaat ngarannya nitu. Ujar ahli neraka lawan ulama ini, napa nang pian gawi, hai urang nang jahat banar bau? Maka sampian menyakiti ulun dengan baunya pian. Kada cukupkah angkau sesuatu nang kami padanya daripada sakit dan kejahatan? Kami ini sudah sakit banar di neraka. Ikam pulang masuk kamari membawa bau nang bosok ini. Napaan? Jawabnya urang alim tadi, nang jadi aku masuk neraka bau pada ikam, lantaran aku ni alim tapi kada maamalakan. وحكي أن بعض أكابر أصحاب الجنيد رآه في نومه بعد وفاته فقال: ما فعل الله بك؟ Dihikayatkan bahwa sebahagian daripada pemuka-pemuka muridnya Junaidil Baghdadi melihat ia akan Junaidil Baghdadi di dalam guring sesudah wafat Junaidil Baghdadi, bakatalah murid, "Hai guruku Junaidil Baghdadi, pian diapai Tuhan?" Ujar Junaid, "طاحت تلك الإشارة." Hilang semua yang aku isyarat-isyaratakan. وغابت تلك العبارات. Hilang samunyaan yang aku pander. وفنيت تلك العلوم. Hancur semua ilmu. ونفدت تلك الرسوم. Habis tulisan-tulisanku, hancur. وما نفعنا. Tidak ada yang bermanfaat إلا ركيعات, kecuali sedikit rakaat, كنا نركعها في جوف الليل, yang kami mengerjakannya di tengah malam. Jadi ilmu kada perlu banyak, yang penting gawinya. Ini urang ilmunya sedikit, tapi tengah malam sembahyang dua rakaat, manfaat nang sembahyang itu daripada nang siang seharian maajar. Dasar gawinya jua. Maka pabila kita telah alim, lalu baamal, waktu kita nang haur banyak. Kada tapi kawa terima tamu lagi, haur. Sudah ada gawian, jam ini, ini, jam ini, ini, jam ini, ini. Nang ka situ kamari, situ kamari itu kalau dasar kada ada bisi gawian. Renek reno, sak deno nitu. Mun urang ada gawian semuanya, habis mutalaah tafakur, habis tafakur nazar, musyahadah, muraqabah, ada semuanya gawian urang. Mun kita nini banyak pereh, mahaur lawan urang nang banyak gawian, itu nang jadi tapautnya. كنا نركعها في جوف الليل. Nah, ini nang kami kerjakan akan dia di tengah malam. Sembahyang, Sumbahyang tangah malam nih, napa tangah malam? Napa gawian tangah malam? أيها الولد، ينبغي ألا تكون مفلسا من الأعمال، خاليا من الأحوال والمعاني الشريفة العالية. واعلم يقينا أن العلم بمجرده لا يأخذك بيدك إلى يوم القيامة، ويتضح لك هذا بضرب مثال. Anakku, sugianya bahwa jangan engkau itu kosong dari amal-amal soleh dan sunyi daripada sifat-sifat yang baik dan sifat-sifat yang mulia, yang tinggi. Ketahui olehmu dengan yakin bahwa ilmu semata-matanya tidak bisa membantu engkau hari kiamat. Supaya jelas bagi engkau perkataanku ini, aku ulahakan misalnya. أرأيت, coba ikam pikir. لو أن رجلا يحسن الحرب, ada seorang laki-laki bisa berperang. بينما هو يسير في مفازة, antara ia berjalan-jalan di padang perang, ومعه عشرة سيوف هندية, dan ia membawa 10 pedang bikinan India, وقصي, besi, وسهام, panah, في غاية الجودة, nang bagus. وقد تقلد بها, dan sesungguhnya diikatnya di awaknya. Pakakas tadi. إذ فاجأه أسد عظيم, tiba-tiba bakajutan datang kepada inya macan nang besar. هل تدفع عنه هذه الأسلحة بمجردها من شر الأسد؟ Apakah bisa membantu dari dirinya oleh senjata nang di awaknya tadi, semata-mata senjata aja kada dipakai? Senjatanya banyak di awak, datang napa macan, biarakan aja, jangan dipakai, senjatanya jangan dipakai. Bisa lah membantu? Mesti ambil senjatanya, tungkihakan ke macan. Itu artinya dalilnya kalau handak selamat tuh amalakan, amalakan. Ini misal banar aja nih. أنت على يقين تام بأنها لا تغني عنه شيئا حتى يستعملها فيما قصد منها. Engkau yakin sempurna bahwa pakakasnya tadi kada menulung akan inya daripada kejahatan si macan, kecuali inya gunaakan. فيما قصد منها. فكذلك لو أن شخصا علم 100,000 فائدة مع 1000 مسألة ولم يعمل بواحدة، فأنت تعلم أن هذا العلم لا يفيده فائدة ما. Seperti demikian bahwasanya seseorang mengetahui ia akan 100.000 masalah, tapi sebuting-buting kada diamalakannya, maka engkau yakin bahwa ilmunya nang 1000 itu adalah tidak membantu sebuting pun akan dirinya, karena kada dipakai. ولنضرب لك مثالا آخر. Kami maulahakan bagi engkau misal nang kedua. فنقول لو أن شخصا به مرض وضعف من الحرارة والصفراء وعلم علما ليس معه شك أن شفاءه في تناول السكنجبين ولكنه لم يتناوله. Misal kedua, jikalau seseorang di badannya ada penyakit dan lemah karena panas, والصفراء, baheraan, dan ia tahu bahwa tidak ada sertanya ragu-ragu bahwa sembuh penyakitnya adalah memakan obat sakanjabin. Itu sakanjabin nama obat. Tatapi inya ada bisi sakanjabin, tapi kada dimakannya, maulah baik penyakitnya? Si panas awaknya lawan beheraan, maulah baik? Obatnya ada, tapi kada mau dimakan. Sama kaya itu, ilmunya ada, tapi kada makai. Ini sudah tahu aja nih, apabila sudah umur tuha dunia nang kaya ini, jangan tapi banyak bakawanan lagi, jangan tapi banyak omong lagi. Kanapa? Kada mamakai. ولكنه لم يتناوله, tapi inya jua nang kada mau. فهذا العلم ليس بنافع في الشفاء ولا دافع للداء حتى يعمل به. Maka ilmu itu kalau kada dipakai, tidak ada gunanya untuk kesembuhan. لو كلت 2000 رطل خمر لم تكن Lau kilta alfai ritli khamrin lam takun litasira nishwanan idza lam tashrabi. Lau kilta, jikalau engkau manakar alfai ritli khamrin, 2000 kati arak, lam takun litasira nishwanan, tidak menjadikan engkau hilang ingatan lamun kada dikinum. Mbah nah manuang banar aja. 2000 kati araknya dituang, tapi kada dikinum-kinum, maulah mauk. Nang kaitu jua 2000 ilmu sabuting-buting kada dipakai, kadada harapan. Nang kabanyakannya kita ni ilmunya banyak, tapi bawiridnya pangoler. Ada jua nang sabuting pulang nang bawirid rajin, ilmu dilapasnya, rugi jua. Matinya ujar Imam Ghazali, "Utlubul ilma talaban la yadurru bil amal, watlubil amal talaban ya la yadurru bil ilmi." Tuntutlah ilmu, jangan maninggalakan wirid. Gawi wirid, jangan maninggalakan ilmu. Mesti dua. Nuntut ilmu lawan baamal, yang ini sudah dua. Nuntut ilmu tu mutalaah aja kah di rumah serongonan. Nah, itu dipakai-pakai ya. Allah. Fa'lam annahu la yufiduka kathratu tahsilil ilmi wa jam'il kutubi. Salah. Wa jam'il kutubi ma lam ta'mal. Kata ilmu bahwa tidak ada faedah bagi engkau banyak mendapat ilmu, wa jam'ul kutub, dan mengumpulakan kitab beberapa puluh lemari kitab di dalam rumah, kada apa-apa nah itu, kecuali tapakai. Nang mana tapakainya, nang itu nang manfaat. Nang kada tapakai, biar dua lamari kitab. Ya waladi, in lam takun musta'iddan laiqan li rahmatil ilahi azza wa jal bil amali salih lam tasil ilaihi rahmatuh. Nakku, jikalau tiada ada engkau tu bersiap-siap layak menerima rahmat Allah azza wa jal dengan perantara baamal nang saleh, niscaya engkau tidak sampai kepada rahmat Allah Ta'ala itu. Rahmat Allah Ta'ala itu kepada orang nang baamal. Lamun bailmu banar aja kada dapat rahmat, kecuali baamalnya. Wasma'id dalila minal Qur'an. Wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Suratun Najmi 39 ayatnya. Tidak ada bagi manusia kecuali usahanya jua. Li. Tidak ada manfaat bagi manusia kecuali usahanya jua. Nah, itu. Jadi siapa usahanya baik, inya jua mendapat manfaatnya. Seperti makan dah, siapa makan, inya jua nang kanyang. Minum pang, siapa minum, inya jua nang ampih haus. Ya urang kalah bisi anak banyak, abahnya nyaman hidup. Mun abahnya jua takwa, anaknya samunyaan susah. Apa mun anaknya kada takwa? Nya siapa takwa nang sugih, mun kada takwa kada kawa sugih. Wa yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Biar banyak modal habis mun kada takwa. Paribasanya kada bisi modal tapi takwa, Tuhan nang mambari ujungannya. Ujar arwah Guru Saman waktu pembacaan bahari, ujar sidin, kalu urang nang takwa itu saalaman neh pahumaan inya. Padahal inya kada bisi pahumaan. Pabila urang mangatam, manjuri lawan inya, banu sebelek ada nang dua, ada nang sacuntang. Jadi seakan-akan inya tu di mana-mana bahuma, padahal inya kada bisi pahumaan, inya takwa. Urang manjuri baras. Sedang banar sudah nasihat papadah nini. Amalannya sudah, kitabnya sudah, doanya sudah. Tinggal lagi, mudah-mudahan aja. Ya waladi, in dhananta anna hadzihil ayah mansukhatun, famadza taqul fi qaulihi ta'ala fi ayatin ukhra? Kalu ikam ada manyangka bahwa ayat illa ma sa'a tadi dinasakh, maka apakah jawaban ikam pada ayat yang ini? Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shalihan. Al-Kahfi 110. Siapa-siapa yang maharap badapat Tuhan, handaklah ia beramal amal saleh. Nah. Ya. Kalau nang illa ma sa'a tadi dinasakh, Ayat ini pang nang falya'mal amalan shalihan, disuruh baamal kada? Kadanya bailmu aja pang, kalu baamal. Wa fi qaulihi jazaan bima kanu ya'malun. Nah, ya'malun sebagai upah bagi amal mereka, amal jua kalo. Kanat lahum, innal ladzina amanu wa amilus solihati kanat lahum jannatul firdaus nuzulan khalidina fiha. Mereka yang beriman, baamal saleh, adalah bagi mereka itu surga Firdaus, tempat kediaman kekal mereka di dalamnya. Wa fi qaulihi illa man taba wa amana wa amila shaliha, kecuali orang taubat, baamal, beriman dan baamal saleh. Wa madza taqul fi hadisi, dan apa jawaban engkau pada hadis Nabi nang dua ini, nang sebuting ini? Buniyal Islamu ala khamsin, dibina agama Islam di atas lima. Syahadati an la ilaha illallah, pertama membaca syahadat dan meyakinkan, wa anna Muhammadar Rasulullah, wa iqamis shalah, sumbahyang, ita'iz zakah, bazakat, shaumi Ramadan, puasa, hajjil baiti liman istata'a ilaihi sabila, naik haji apabila urang kuasa. Fi hadis lagi, al-imanu iqrarun bil lisan, tasdiqun bil jinan, wa amalun bil arkan. Iman itu bacaan muntung, kepercayaan hati, gawian anggota lain. Wad dalailu ala anna salamatal abdi bil amal katsiratun la tu'addu wa tuhsa. Dalil bahwa keselamatan hamba dengan amal soleh banyak banar, kada bisa dihitung, kada bisa dihinggakan. Fa in khatara laka min kalami, lamun ikam bapikir, annal abda yadkhulul jannah bi amalihi la bi fadlillah, bahwa hamba masuk surga itu dengan amalnya, bukan dengan anugerah Allah wa rahmatih, fama fahimta kalami, ikam ngarannya salah memaham. Maksudku, urang nang cagar masuk surga ada cirinya, yaitu amal saleh. Bukan amal salehnya itu nang mamasukakan, inya kada kuasa jua masukkan ke surga. Jadi tetap urang masuk surga dengan rahmat Allah. Di antara rahmat Allah ya amal itu. Minta. Wa'lam anni la aqulu dzalik, bal aqulu innal 'abda yadkhulul jannah bi fadlillah wa karamihi wa rahmatih. Ghaira anna rahmatallahi ta'ala la tasilu lil 'abdi illa idza kana musta'iddan laha wa la'iqan li an yakuna mahallan laha, wa la yakunu kadzalik illa bi imtithalil ma'murat wa ijtinabil manhiyat wa mulazamatit ta'at wal qurbi wal ikhlas bil amal.